Al-Fatihah. Iya, kenapa ya? Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahullah, nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Wa qala lan isdawu sinten al-mufassiruna para ulama tafsir, wal muhadditsuna lan para ulama hadis, ahli tafsir tur ahli hadis. Huwa utawi ilmu sing fardu kangge tiyang saben-saben tiyang muslim niku iku ilmul kitabi, ilmu babagane Al-Qur'an, was sunnati lan ilmu babagan as-sunnah. Idh bihima sebab kelawan ilmu al-kitab dan ilmu as-sunnah yutawassalu bisa den sampai akan iso dadi den dadekaken perantara, dadekaken sesambungan. Apa sih ilmu al-kitab sunnah ilal ulumi maring pirang-pirang ilmu kulliha ya sekabehane ulum. Ini cara ulama tafsir niki ada dua disiplin ilmu, berarti ilmu sing berkaitan kalian Al-Qur'an tur ilmu sing berkaitan kali hadis. Ada dua disiplin ilmu yang ini memang berbeda. Jadi ilmu kitab berarti segala ilmu napa mawon yang berkaitan kalian Al-Qur'an. Cara ngono nggih, ulumul Qur'an. Kemudian ilmu tafsir, usulut tafsir, manahijut tafsir atau manahijul mufassirin. Kemudian berkaitan dengan an-nasakh wal mansukh, an-nasikh wal mansukh. Terus berkaitan dengan kebahasaan Al-Qur'an, kesastraan Al-Qur'an, dan banyak lagi ilmu-ilmu sing berkaitan kalian Al-Kitab atau Al-Qur'an. Utawi ilmu hadis, jadi ilmu apa saja yang berkaitan kalian hadis as-sunnah. Carane ilmu mustalahat hadis, ilmu jarh wa ta'dil, ilmu tentang tabaqatur ruwat, ilmu macam-macam berkaitan kalian ilmu hadis niku atau ilmu as-sunnah niku. Nah, ini dua disiplin yang berbeda. Cara diperincine ngeten. Lek menurut ulama tafsir, ilmu sing fardu ain niku ilmu yang berkaitan kalian Al-Qur'an. Lek menurut ulama hadis, ilmu yang fardu ain itu babagan ilmu kemawon apa sing berkaitan kali hadis. Alasannya nopo? Alasannya izbihima yutawassalu ilal ulumi kulliha. Karena dengan berbagai macam ilmu yang berkaitan kalian Al-Qur'an dan berbagai macam ilmu sing kaitane kalian hadis itu menjadi perantara, menjadi satu medium untuk menuju semua ilmu. Bahwa diyakini semua ilmu itu ada di dalam Quran, semua ilmu ini wonten ing dalam hadis. Berarti sapa sing ngerti Al-Qur'an tenanan, sapa sing ngerti hadis secara tenanan, berarti iku lek dikembangno ngewarui berbagai macam ilmu. Karena ilmu nopo mau mesti sumbernya ning Al-Qur'an
hadis. Nah, makanya para ulama tafsir berkeyakinan bahwa sing fardu atas setiap muslim itu ilmu Al-Qur'an. Ulama hadis nggih berkaitan dengan hadis. Ini perspektif fardu atas setiap muslim. Wa qala al-mutasawwifatu, wis dawuh sinten para ulama ahli tasawuf, al-muradu tawi sing den karepaken bi kelawan ilmu iku hadal ilmu, ikilah ilmu hine ku nang ngene al ilmu alladhi huwa fardu ala kulli muslimin. Cara ulama tasawuf, ulama sir, sing fardu ain atau fardu ala kulli muslimin niku yo ilmu iki. Sing dimaksud ilmu niki niku napa? Ilmu tasawuf. Faqala ba'duhum, mongko wis dawuh sapa sebagene ulama tasawuf iku, huwa utawi sing den arani ilmu tasawuf iku ilmul abdi, ilmu berkaitan kalian kawula, bihalihi kelawan ihwale abad, wa maqamihi lan maqami abad, minallahi azza wa jalla, saking Gusti Allah azza wa jalla. Cara ulama tasawuf, ilmu sing fardu atas saben-saben muslim iki ilmu sir niku. Alasane ilmu niki, kelawan ilmu niki seorang setiap muslim, setiap hamba niki ngerti hale ana gendi, makome ana gendi ngarsane Gusti Allah. Jadi hal itu adalah satu kondisi spiritual setiap individu yang itu bisa naik turun, artinya unstabil. Unstabilnya hal itu ada kecenderungan menengah, tapi kalau sudah makom itu kecenderungannya naik terus, dia bersifat stabil, itu makom. Hal itu ijih ono unstabile, tapi lek makom niku wis sabene pun stabil. Niku bedane hal ambek makom. Ngoten. Lah ana wong niki makome misalnya makom warok, ngoten ya, wakom wirai. Berarti jenis mboten arep tenanan. Apapun yang, jangankan yang haram, yang syubhat itu mboten makom. Jadi dikudoh ya apa wae, dia sirron wa alaniyatan nggih mboten tergoda blas. Berarti ning makome jeneng makom wirai deh. Ana wong ki makom sabar. Jadi dikudoh apa wae, ya gak iso ngamuk. Ya iso ngamuk saja tapi ditahan. Ya, ditahan tenang sehingga tidak muncul emosi yang terlampiaskan. Dan itu kalau sudah menjadi kebiasaan, menjadi akhlak hariannya seseorang niku, berarti dheweke niku wis nyandang makom as-sabru. Ngoten. Tapi lek hal niki mboten ngoten. Hal iki ana hal wirai, ana hal sabar. Tapi unstabil. Kadang yo sabar. Kadang yo ngamuk. Tapi ngamuk iku gak menjebrote. Cepet balik, ngoten lho. Tapi lek wis marah sifatnya itu suwe, gak iso nahan, gak iso cepet. Apa jare saiki? Gak iso cepet apa rek? Move on. Gak iso cepet move on, berarti itu hal. Hal aja tidak bisa. Apalagi ke makom. Jadi hal itu dia cenderung menengah, muntup ke atas, menengah kan, gak sampai jegrok. Itu wis hal. Satu kondisi spiritual manusia. Nah, ono hal warok, ya warok, tapi kadang sik doyan, ya sik arep sih. Tapi beda wong niki mboten nyekel hal warok nih misalnya ya. Ya sambareng gak ada komitmen di dalam pribadinya,
untuk benar-benar menjaga perutnya, lidahnya dari sesuatu yang dilarang oleh Allah, sesuatu yang syubhat. Itu kalau sudah tidak ada piranti belas, berarti hal itu nggak masuk deh. Tapi kalau sudah komitmen, aku tidak akan pernah memakan apapun yang bersifat syubhat misalnya. Tapi dalam perjalanan dia tergoda, tergoda. Tergodanya itu mungkin karena ketidaksengajaan. Akhtokna. Tapi langsung cepat dia. Seperti misalnya lewat tingkat warok itu kayak Sayyidina Abu Bakar ketika makan sesuatu yang haram. Subat langsung diutano deh. Iku makom deh. Tapi wong lek wis gak makom gak hal mangan apa ae gak kerasa deh. Wis gak ada komitmen. Mboten komitmen sabar, mboten komitmen warok, mboten komitmen zuhud, mboten komitmen spiritual niku. Nah iki sing diwastani ilmu tasawuf niku. Di antara pokok dasarnya itu adalah ma'rifatul abdi, yaitu ilmul abdi, ay ma'rifatul abdi, kesadaran total manusia akan dimanakah ihwalnya, dimanakah makomnya di ngarsane Gusti Allah. Tentunya yang dipandang bukan manusia kira, tapi ini Gusti Allah nih. Gitu. Iku bedane lah ya antara hal kalian makom. Ini jelas, ibaratnya ini jelas. Sing diwastani hadzal ilmi ay ilmu tasawuf itu huwa ilmul abdi bihalihi wa maqamihi minallahi azza wa jalla. Jadi pengertian ilmu ini jelas, jami'un mani'un. Tapi ada pendapat lain niku. Wa qala ba'duhum nan wisdawo sinten sebagiane ulama tasawuf. Wa sing diwastani ilmu tasawuf niku iku al ilmu bil ikhlasi kang bahas tentang keikhlasan wa afatin nufusi sing bahas tentang pirang-pirang to piro-piro keburukan nafsu. Wa tamyizi lammatil mulki min lammatis syaitani lan bedakno antarane lammatil mulki. Lamah niki nggon bisikane saking malaikat wa lammatil syaitani lan nggon bisikane setan. Ketika Allah Subhanahu wa taala menciptakan anak Adam dilahirkan, itu di situ Allah meletakkan satu lamah. Lamah itu sebuah posisi tempat yang ada di dalam hati, di situ ditempati dihuni oleh seorang malaikat. Yaitu yang kemudian disebut dengan qarin niku ngene iku. Lammatul malak. Jadi dia berada dalam hati manusia, diciptakan oleh Allah lungguh ning kono memang. Tujuannya apa? Tujuannya yad'u ilal khairi, mengajak kepada perbuatan baik. Tapi di saat yang sama iblis pun menyuruh tentaranya secara khusus ada pada lemah juga. Dia punya lemah, digeinggen ning Gusti Allah niku ono ngene atine menungso. Yang tugasnya tad'u ila syarri, yang membisikkan, mengajak untuk berbuat kejelekan. Ilmu tasawuf itu diantara babakannya bahas iku. Mal farq baina lammatil malaki wa lammati syaitan. Jadi itu detail dibahas ning apa namanya? Engko ana nggih mburi dibahas dhewe niku. Nggih wonten di wingking-wingking niku. Babakan afatun nufus niku Imam Ghazali mangke di bab dhewe. Termasuk tamyiz lammatil mulk min syaitan niku nggih nanti di belakang dibahas piyambak. Cuman ben ngerti mawon nek sing diwastani ilmu tasawuf niku objek kajiane niku niku. Tentang keikhlasan, tentang bahayanya nafsu, terus bagaimana cara membedakan antara bisikan malaikat dan bisikan setan. Karena kalau
Khatirun atau khawatirul rabbaninya itu bersifat awal saja, kata Al-Ghazali. Yang cara wong kate tobat iku dibisi awal tok ning Gusti Allah. Bar terus diserahno niki mau. Nang Lammatul Malak tadi itu. Sing ngajak bendino. Tapi ngawaline iku mung Gusti Allah. Iku lek cara teorine Imam Ghazali ngoten nggih Minhajul Abidin niku. Wadhalika utai mengkono-mengkono ilmu batin ku wajib ala kulli ala aqwamin yang ngatasi piro-piro kaum maksusina kang den khususaken hum yo aqwam iku ahlu dzalika ahline mengkono-mengkono ilmu batin iku wau wasarafu al-lafdha lan ngalihaken sapa se aqwam niku wau al-lafdhu ing lafat teks an umumihi saking umumi makna teks wa qala dawu sinten Abu Talib Al-Makki Syekh Abu Talib Al-Makki pripun dawune huwa utawi ilmu tasawuf iku al ilmu bima kelawan barang lek cara dimane bima tentang sesuatu maksudnya ngoten tutuk sababiyah iku bima tentang sesuatu ya tadomanu kang ngumpulaken apa se hu ing ma apa se al hadisu hadis alladzi kang fi dalam hadis mabanil islami utawi pira-pira bangunane Islam wa huwa utawi hadis sing dimaksud niki ku qaulu sallallahu alaihi wasallam dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Buniyal Islamu ala khamsin den bangun apa al Islam den bangun ala khamsin yang ngatasi 5 perkara 5 bangunan 5 pondasi sing nomor 1 syahadati alla ilaha illallah nyekseni ora ana pangeran kang den sembah illallahu kejaba Gusti Allah ila akhiril hadis maring akhir hadis li'annal wajib krana setuhune perkara kang wajib iku hadhil khamsu iki 5 perkara iku fayajib moko wajib apa se al ilmu bi kaifiyati al amali berkaitan kalian tata carane kelakuan via yang dalam khams niku wau wa bi kaifiyatil wujubi lan tentang tata carane kewajiban. Bon iki lek disimpulkan deh. Satu, kenapa mereka mengatakan ilmu ini fardu ala kulli muslimin? Lek digabungno dari sekian definisi para ulama niku wau nggih. Bahwa ilmu niki nggih satu, dengan ilmu niki ku panjenengan yang saged ngerti ikhlas sampai gak ikhlas iku piye teorine. Ngoten. Ben ngerti tentang afadun nufus. Bagaimana bahayanya nafsu itu. Ben ngerti tentang tamyiz lammatil mulk malak kalian lammatil syaitan. Ya napa bisikane malaikat tur ya napa bisikane setan. Ngoten nggih. Terus ada juga yang pendapat yang lain ilmu niki kebanyakan hanya digapai dan dicapai oleh akwan maksusi hanya orang-orang tertentu, tidak banyak orang yang menggeluti ilmu ini. Ada pula yang berpendapat bahwa ilmu cara Abu Talib Al-Makki ini mutasawwif nih, ilmu sing wajib dipelajari oleh saben-saben muslim itu ilmu sing membahas tentang apa sing ana dalam kandungane hadis Kanjeng Nabi yaiku bunyal Islam wal khamsin itu 5 perkara niku rukun Islam. Nah niki pendapat. Lah engko lek didadekne situ ya ketemu kabeh. Jadi saling melengkapi. Memang kebiasaannya ulama tasawuf iku lek mendefinisikan niku pendapatnya kuwata. Karena pendefinisiannya bukan berdasar pada penelitian secara global, tapi berkaitan kalian pengalaman. Ini pengalaman spiritual akhirnya didefinisikan sendiri, sehingga hampir di dalam ilmu tasawuf itu definisi wadah
sehingga definisinya mungkin tidak bisa jamek mana, karena memang berangkat dari pengalaman pribadi, sehingga pengertian zuhud bisa reno-reno, pengertian ikhlas reno-reno. Kenapa? Karena berkaitan dengan makom masing-masing tadi itu. Beda kalau pengertian hadis secara mutafakun alaih ada dan mukhtalafun fihi ono. Karena memang ada standar tentang bagaimana membuat satu definisi yang jami'un mani'un itu. Tapi yang ulama tasawuf biasanya boten, punya kaidah sendiri. Nah itu seperti tadi itu jalan ilmu tasawuf kan akeh pengertian nih. Nah itu setanda bahwa sesuai dengan pengalaman spiritual. Junaid al-Baghdadi tasawuf itu ilmu tentang bagaimana cara menjalankan Al-Quran dan Sunnah. Tariqatuna tariqatul Qur'ani was Sunnah. Ini titik niku Al-Junaid al-Baghdadi itu. Terus disampaikan di sini bahwa li'anna al-wajib hadhil khams fayajibu al-ilmu bi kayfiyatil amali fiha wa bi kayfiyatil wujub. Pingin ngerti tata carane berarti ilmu yang berkaitan tata carane 5 niki ya kudu ngerti pisan ya apa carane ngamalke 5 perkara niki. Malah jarene kaidah fikih iku ya apa jenenge ma yatimu al wajib illa bi fahuwa wajibun itu. Sesuatu yang menjadi perantara akan kewajiban sesuatu maka sesuatu itu menjadi wajib. Sembahyang niki wajib. Berarti mengetahui caranya ruku itu ya wajib. Nah, belajar tentang ruku itu kan perantarane. Sing wajib itu apa? Rukuke yo nalikane sembahyang. Ngendio iso ruku lek gak ono ilmune misalnya. Maka sesuatu yang menjadi perantara wajib, maka dia pun juga wajib.